Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӗркуннерен Сӑр урлӑ ҫӗнетнӗ кӗпер тӑрӑх каҫма пулӗ. Ӑна «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗпе юсаҫҫӗ. Чӑваш Ен малтан хӑмла ҫитӗнтерессипе палӑрнӑ. Симӗс ылтӑнпа ҫине тӑрса ӗҫлени сӑра фестивалӗ ирттерме, туристсене илӗртме май памалла. Кӑҫал тата тӑватӑ районта фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫӑлмалла. Ҫак кунсенче ҫуртсене ҫӗклессипе хаклашу пулӗ. Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 79 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен хисепӗ 2014-та ҫитрӗ. Ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн ӑна парӑнтаракансем нумайланнӑ. Пӗтӗмпе 629-ӑн ку амакран сывалнӑ. Ҫӗнӗ чирпе вилнине юлашкинчен ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче палӑртнӑччӗ. Шел, иртнӗ талӑкра тепӗр ҫын пурнӑҫӗ татӑлчӗ. Усал вирус илсе кайнисен йышӗ тӑххӑра ҫитрӗ. Республикӑра кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ кунсерен ӳссе пырать. Чир ҫаклатакансем Чӑваш Ен тӗп хулинче кӑна мар, районсенче те нумайӑн. Шупашкар тӑрӑхӗнче ҫеҫ 100 ытла ҫын чирленӗ. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе районта мӗнлерех усӑ кураҫҫӗ? Сӑмса-ҫӑвар хупламалли хатӗрсене тӑхӑнмалли йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ-и? Ҫак ыйтӑва Алексей Зотиков корреспондент тӗпчерӗ. Ырӑ кун пултӑр. Эпир ӗнтӗ ҫак питӗ йывӑр вӑхӑтра масочный режима питӗ пӑхӑнатпӑр, конечно. Дезинфекцировать тумалли шӗвексем пирӗн пур, спиртсем те пур. Объявлени ҫырса хунӑ ӗнтӗ эпир ӑна. Кам питӗ маска илесшӗн мар, эпир ҫакӑн пек мӗнсем тунӑ, разовый салфеткӑсем илсе ҫакӑн пек хамӑр касса тунӑ пирӗн мӗнсем пур. Ӑна эпир бесплатно паратпӑр. Галина Колотушкина тавар илекенсен хисепӗ ӳснине калать. Лавккана чылайӑшӗ хӳтӗлев хатӗрӗпе ҫӳрет-мӗн. Шупашкар районӗнче йӗркене пӑхӑннине тӗрӗслеме 5 мобильлӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Кунта район администрацийӗ, шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем кӗреҫҫӗ. Кашни кун ирхи 9 сехетре вӗсем тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. 12 сехетчен лавккасемпе илем салонӗсене, пӗрлешӳсене, 17 сехетрен пуҫласа 21 сехетчен халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене тӗрӗслеҫҫӗ. Кунсерен 20 предприяти таран ҫитеҫҫӗ тӗрӗслекенсем. Паянхи куна эпир 21 акт ҫырнӑ. 5 актне лавккасем ҫине ҫырнӑ. 16 актне вара халӑх ҫине ҫырнӑ. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫак масочный режимне пӑхӑнманнишӗн. Шупашкар районӗнче 172 ял, 17 ял тӑрӑхӗ. Унта 60 пин ытла ҫын пурӑнать. Пуҫлӑхсем хӑйсен тӑрӑхӗнчи ялсене тимлесех тӑраҫҫӗ. Телее, Шемшер, Ишек, Янӑш ял тӑрӑхӗсенче паянхи куна кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем ҫук. Ҫапах та ку хӳтӗлев хатӗрсене хывмаллине пӗлтермест. Эсир ҫак хӳтӗлев хатӗрӗсене тӑхӑнса ҫӳретӗр-и? Тӑхӑнса тӑратӑр-и йӗркене? Аха, тӑхӑнатпӑр, пӑхӑнатпӑр, алӑсене тӑхӑнатпӑр, дистанци соблюдать тӑватпӑр халӑхпала. Как-нибудь чирлесе каяс мар тетпӗр. Килте те ҫавӑн пекех, йышпа та, ҫын ҫинче те ҫавӑн пекех тӑрӑшатпӑр. Каланине итлетпӗр. Совсем никам ҫукчине пӑртак маски уҫатпӑр ӗнтӗ, унта никамран та заразиться тумалла мар. Ҫын киле пуҫласан хупатпӑр. Автобуссене хӳтӗлев хатӗрӗсемсӗр кӗме юрамасть. Ҫак йӗркене пурин те пӑхӑнса тӑмалла. Автобусра ҫынсем пӗр ларкӑч урлӑ лараҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл ҫынсем пӗр-пӗринчен аяккарах ларни чир ересрен сыхлать вӗсене. Спиртпа обрабатыватпӑр ӗнтӗ, перчаткӑсем, пургопа перчатки. Пассажирсем пурте тӑхӑнаҫ маскӑсем. Никам та вӑрҫмасть, каласан сразу тӑхӑнаҫ пурте. Хӳтӗлев хатӗрӗсем пирӗн пурнӑҫра анлӑ сарӑлчӗҫ. Сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнсан ҫеҫ чире ҫывӑх вӑхӑтра парӑнтарма пултарӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Раҫҫейри мӗнпур регионти пекех Чӑваш Енре те чир-чӗртен сыхланмалли ҫирӗп тапхӑр пырать. Ҫакӑ вара пӗчӗк тата вӑтам предприятисен ӗҫ-хӗлне пысӑк витӗм кӳрет. Лару-тӑрӑва шута илсе Владимир Путин тӗрлӗ шайри пӗрлешӳсене тата уйрӑм ҫынсене пулӑшас тесе чылай пуҫару турӗ. Вӗсене паян Раҫҫей Патшалӑх Думинче пӑхса тухрӗҫ, ырласа йышӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ саккунсенче тӗпрен илсен пӗчӗк тата вӑтам усламҫӑсене тӗрев парасси, ачаллӑ ҫемьесене хушма пулӑшасси пирки сӑмах пырать. Ашшӗсем, амӑшсем ӗҫсӗр лараҫҫӗ пулсассӑн, ача пособи паян вӑл 1500 тенкӗ, ӑна 6752 тенкӗ патне ҫитиччен ӳстересшӗн кашни ачашӑн. Ман шутпа, вӑл чӑнах та пирӗн республикӑра пурӑнакан ҫемьесемшӗн питӗ лайӑх вӑл. Ну, арендаторсем ҫинчен илсессӗн, чӑнах та, пӗчӗк тата вӑтам бизнес. Паян питӗ йывӑр саманана пырса лекнӗ. Вӗсем аренда тӳлеме укҫи ҫуккӑ пулсассӑн вара государство тата муниципал организацисем вӗсене тӳлевне пӗр ҫултаран малалла тӑсма пултараҫҫӗ те. Кайран чӑнах та саманасем лайӑхланса каяҫҫӗ пулсассӑн вӗсем вӗсене пӗтӗмӗшпех парса тӳлеме татма пулӗҫ. Паян вӗсемшӗн чӑнах та тӳлеме кирлӗ мар пулсассӑн ҫӑмӑл пулать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӗҫлӗ ҫӳҫревпе Пӑрачкав тата Улатӑр районӗсене ҫитсе килчӗ. Сӑр юхан шывӗ урлӑ иртекен кӗпер хӑпартас ӗҫ-хӗле вырӑнта тишкерчӗ. Ҫӗнелнӗ ача-пӑча поликлиникипе паллашрӗ, тухтӑрсемпе сипленме килекенсемпе хутшӑнчӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Сӑр юхан шывӗ урлӑ хывнӑ кӗпер те ҫӗнелет. Ӑна 1970-мӗш ҫулсенчех хута янӑ. 455 метрлӑ кӗпере юсама 183 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланаҫҫӗ, ҫитменлӗхсем ҫук. Чӑрмавсем пулмасан объекта кӑҫал кӗркунне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Тӗп ӗҫсемсӗр пуҫне тротуар сийӗсем те ҫӗнелӗҫ. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра регионти чылай кӗпере тимлӗх уйӑрӗҫ. Федераци программине хутшӑнма документсем хатӗрлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫак ӗҫсене йӗркелесе туса пыма пирӗн республикӑра тӑвакан предприятисен продукцине 80% таранччен усӑ кураҫҫӗ. Ыттине те усӑ курма хатӗр, анчах та шел пулин те паянхи кун ҫав ытти продукцине вот огражденисене пирӗн Чӑваш Республикинче тумасть. Анчах та ҫитес ҫул эпир хамӑра валли тӗллев лартнӑ, мӗншӗн тесен Раҫҫей Федерацийӗнче питӗ пысӑк программа пулать ҫакӑн пек кӗперсене ремонт тӑвасси. Ҫавӑнпа та эпир халех хамӑр енчен ӗҫсене пуҫланӑ ҫак кӗперсене тӗрӗслесе, тӗпчесе вӗсем мӗнле паян мӗнле состояни ҫине пӑхса тӑрса проектсем хатӗрлесе килес ҫула нумайрах кӗперсене ҫак программӑна кӗртсе хӑварса ӗҫсене йӗркелесшӗн. Улатӑр хулинче вара ача-пӑча поликлиники юсав хыҫҫӑн тулли вӑйпа ӗҫлет. Больница кӑҫал тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн кӑрлач уйӑхӗнче уҫӑлнӑ. Кунта пурӗ 8000 ытла ачана пӑхса тӑраҫҫӗ. Таса та ҫутӑ, ӑшӑ пӳлӗмсенче сиплеме, ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлама пӗтӗм майсем пур. Ҫӗнӗ технологи, кирлӗ оборудовани ӗҫ тухӑҫлӑхне витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫакӑ сипленме килекенсемшӗн те, кунта вӑй хуракансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. «Земство тухтӑрӗ» программӑпа усӑ курнӑ специалистсем те кунта вӑй хураҫҫӗ. Малашне патшалӑх тата та ытларах пулӑшу майсене пӑхса хӑварӗ. Ял ӳссен, ҫамрӑксем вырӑнта тӗпленсен тӑван тӑрӑхсем те илемленсе пырӗҫ, палӑртрӗ Олег Николаев. Пӗр эрне каялла Министрсен кабинетӗнчен йышӑнӑвӗпе республикӑра аякра ларакан ялсене ҫирӗплетрӗмӗр. Ку постановлени пирки. Ҫак постановленипе енчен те врачсем или ытти специалистсем ҫак ялсене кайса ӗҫлес тесен нумайрах пулӑшу илме пултарӗҫ. Вот калӑпӑр земский доктор программипе енчен те паянхи кун миллион тенкӗ врачсене тӳлеҫҫӗ пулсан, енчен те ҫак ялсене кайсассӑн вӗсем вара 1 миллион та 500 тенкӗ алла илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Александр Соловьев, Павел Редков. Иртнӗ ҫичӗ ҫулта Чӑваш Енре 206 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлнӑ. Кӑҫал вӗсен хисепӗ татах ӳсет. Халӗ шӑпах ҫӗнӗ ҫуртсене ҫӗклессипе электронлӑ аукцион иртесси пирки пӗлтернӗ. Республикӑра тата ултӑ фельдшерпа акушер пункчӗ хӑпартма палӑртаҫҫӗ. Кашни объектӑн пуҫламӑш хакӗ 4 миллион тенкӗ ытларах. Хаклашу ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче иртмелле. Унта ҫӗнтерекенсемпе килӗшӳ тусан яваплисен ҫуртсене 90 кунра хӑпартса хумалла. Ҫак ырлӑхпа Канаш районӗнчи Асхва, Вӑрман Енӗш, Аслӑ Мами, Пӑрачкав районӗнчи Ивановка, Етӗрне районӗнчи Саваткино, Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Арланкасси ялӗсенче пурӑнакан халӑх савӑнмалла. Ҫулсеренех хулара ҫӗнӗ ҫурт-йӗр, предприятисемпе организацисем ҫӗкленеҫҫӗ. Строительство, юсав ӗҫӗсем пыракан лаптӑксене ятарлӑ хӳмесемпе тытни чылай чухне ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне те витӗм кӳрет. Паллах, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнни пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫапах та таврари хӑтлӑх пирки те манмалла мар. Ҫак ыйтӑва Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫынсем пурӑнакан ҫуртсен ҫывӑхӗнче чылай вӑхӑт строительство, юсав ӗҫӗсем пыни халӑха чӑрмав та кӳрет. Ҫак лапама аякран ҫаврӑнса иртме пулать-ха, анчах хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса тытнӑ хӳтӗлев картисемпе юпасем, вӗлкӗшсе тӑракан хӑюсем тавралӑха илемсӗрлӗх, кичемлӗх сӑнӗ кӳреҫҫӗ. Ҫак сӑлтава тӗпе хурса 2018 ҫулта Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ ятарлӑ хушу та кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн строительство ӗҫӗсем пыракан лапама, хӳтӗлев картисене регламентра палӑртнӑ ятарлӑ йӗркесене пӑхӑнса хатӗрлемелле. тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑтлӑх ҫинчен те манса каймалла мар. Ҫак йӗркене строительство, юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлакан пӗрлешӳсен кашнийӗнех пӑхӑнмалла. Яваплисем вара тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, «Водоканал» пӗрлешӳ шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ чухне лапама шыв тӗсне палӑртакан кӑвак картасемпе пӳлсе илет. Ӗҫ тапхӑрӗнче хӑтлӑ пулни предприяти сӑнне те кӑтартать, палӑртрӗ «Водоканал» пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ Владимир Васильев. Регламентра палӑртнӑ йӗркесене мӗнле пурнӑҫланине Шупашкарти кашни район администрацийӗн ӗҫченӗсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Йӗркерен пӑрӑнакансене хут ҫырса административлӑ явап тыттарма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Николай Лобачевский математикӑн музейӗ, Андриян Николаев летчик-космонавтӑн мемориал комплексӗ, Чӑваш Енри чи ҫӳллӗ лапам. Республикӑра туристсене илӗртмелли вырӑнсем чылай. Паян правительство ҫуртӗнче регионта туризма аталантарас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен симӗс ылтӑн туса илессипе пуян. Сӑра вӗретесси те халӑхӑн авалтан килекен йӑли-йӗрки шутланать. Пирӗн тӑрӑхра тӗнче шайӗнчи сӑра фестивалӗ те ирттерме пулать. Республикӑри ку енпе ӗҫлекен предприятисене ҫӗршывра кӑна мар, чикӗ леш енче те пӗлме, паллама пуҫлӗҫ. Чи пӗлтерӗшлӗ проектсенчен пӗри Атӑлпа ҫыхӑннӑ. Вӑл Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри тата Куславкка хулисен ҫывӑхӗнчен иртет. Паллах, ҫак хуласен юхан шыва туллин усӑ курмалла. Сӑмахран, Сӗнтӗрвӑрринче 2019-мӗш ҫулта 39 теплоход чарӑннӑ. Районти паллӑ вырӑнсемпе 6000 ытла турист паллашнӑ. Кунта курмалли чӑнах та нумай. Космонавтика музейӗ, патша тӑвӗ, историпе краеведени музейӗ. Район хыснине туризм пӗр миллион ытла тупӑш панӑ. Куславкка Николай Лобачевский математикӑн музейӗпе паллӑ. Хуласемпе район тӑрӑхӗнчи управӑш ҫурчӗсене ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ-ха. Анчах вӗсен курав экспоначӗсем улшӑнмаҫҫӗ. Музейсем ытларах ҫынна илӗртчӗр тесен кун пирки те тӗплӗн шухӑшламалла. Республикӑра Раҫҫей шайӗнчи М-7 ҫул иртет. Тимӗр утпа ҫӳрекенсем тӗслӗхрен Кӳкеҫре вырнаҫнӑ Якинф Бичурин музейне кӗрсе тухма пултараҫҫӗ. Республикӑри кашни районта, кашни ялта паллӑ вырӑнсем пур. Вӗсене пӗрле пухса Чӑваш Ене туристсене илӗртмелли лапамсем тумалла. Регион хӑйне евӗрлӗхне те туризм аталанӑвӗн программине кӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Юрий Марков. Ҫитес 5 ҫулта республика палӑрмалла мар улшӑнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗччен ятарлӑ программа хатӗрлесе ҫитермелле. Палӑртнӑ тӗллевсем тӗрлӗ енлӗ. Вӗсенчен пӗри – культура еткерлӗхне упраса малалла аталантарасси. Культура – обществӑна аталанма пулӑшакан хӑватлӑ ӑс-хакӑл никӗсӗ, кӑмӑл-сипет пуянлӑхӗ, несӗлсен йӑли-йӗркипе тӗрлӗ ӑрусене ҫыхӑнтараканӗ. Унсӑрӑн республикӑн социаллӑ пурнӑҫпа экономика тӑнӑҫлӑхӗ пирки калама пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа та ҫитес 5 ҫулта пурнӑҫламалли ӗҫсен калӑпӑшӗ пысӑк, палӑртрӗҫ культура аталанӑвӗн ӗҫ ушкӑнӗнче. Правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме патшалӑх укҫа-тенкӗпе грант пулӑшӑвӗ парса хавхалантарасса каларӗ. Пысӑк ӑсталӑхлӑ специалистсене вӗрентсе хатӗрлесси культура ӗҫченӗсен социаллӑ хӳтлӗхне ҫирӗплетесси ҫине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Пултаруллӑ ачасене вӗрентме тӗрлӗ конкурссемпе фестивальсене кайса ҫӳреме стипенди уйӑрса парӗҫ. Ҫак тӗллевпе усламҫӑсене те явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе ку пилот шайӗнчи проект пулӗ. Регионӑн ҫавӑн пекех чӑвашсен пуян еткерлӗхӗпе культура пуянлӑхӗпе пӗтӗм тӗнчене паллаштаракан бренд пулмалла. Культура учрежденийӗсемпе музейсене ҫӗнетмелле. Калӑпӑр, Шупашкарти «Родина» кинотеатр пулнӑ ҫурта тӗпрен юсаса ӳнер училищине пама сӗнеҫҫӗ. Районсенче культура вучахӗсем ҫӗнӗрен ялкӑшма пуҫласан ялти пурнӑҫ тата та илемлӗрех пуласси куҫкӗрет. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.